BC, host broadcaster of the G20 South Africa 2025. Sibambe ngazibini ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC lihaye njengoko ke ingxoxo zamaqela ahlukeneyo emana ukudibana elinye ke lamaqela anikwa ingqalelo licandelo lezolimo. Iqela ke locandelo lezolimo lidlala indima ebaluleke kakhulu eG20 eqinisekisa ke insebenziswano kwicandelo lezolimo ukanti ke injongo kukufezekisa umbono wamazwe omanyano iAgenda Sustainable Development Goals zango 2030. Kanti ke mbukeli ukuze sixoxe ngakumbi sawudlala indlebe kaloku mbukeli naye unjingalwazi Bongani Ndima yena ke mbukeli usuka pha kwi-Africa Agricultural Research Council gxebe i-Agricultural Research Council. Njingalwazi masikubulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyabulisa msasazi wami Bongani Ndimba from ARC Agricultural Research Council njengoba nditshilo liziko lezolimo nezemfuyo lalapha eMzantsi Afrika. Siyaqonda ukubana iAfrika ityebe kakhulu kunjalo nje inomyinge we-60% womhlaba olungele ezolimo. Ndiyafuna uqonda banzi ngendima yenu njengebhunga lophando kwezolimo. Indima yethu igunya lethu sinikwe yi-constitution lelokubana siphande nzulu ngezinto esizityayo apha eMzantsi Afrika neAfrika jikelele nelizwe jikelele. Ngolo hlobo ke sinecandelo lezezityalo which we call crops division and necandelo lezemfuyo edibanisa inkomo ke igusha nenkukhu njalo njalo. So ibalulekile kakhulu indima yethu kwilento sithi food security yesizwe sethu esihle kangaka eSouth Africa. Khawusinabisele Prof ngemingeni kunye namathuba akhoyo kweli candelo lezolimo apha eMzantsi Afrika. Imingeni emikhulu ngekho semandleni ethu lento kuthiwa itshintsho lemozulu i-climate change ke gabula mahumsha yona ke nangona thina iAfrika singakhange sicontribute kakhulu kwinto ye-carbon ne-greenhouse gases kodwa singabona bona bachanekayo. So ke funeke sinyamezele siadapte siqhelaqhelane nentshintsho. Uyabona beSouth Africa kukho indawo ezine-floods izantya nendawo ezine-drought lento kuthiwa imbalela. So thina ke iziko lethu lelokuba senze imimbona senze amazimba senze nezilwanyana ezikwazi unyamezela lo meko. Enye yenjongo ze-G20 Prof kuzinzo kwinkqubo ze-agri-food kwinkalo zayo ezininzi ngokwamava kunye nophando enulenzayo oku kujongeka njani kuMzantsi Afrika kumaxa siphi ngoku? Into ye-agri-foods ibalulekile kakhulu abantu bayayidelela uMzantsi Afrika nangona silapha encamini yale lezwekazi lase-Afrika sikhompyuta namazwe afana nemase-Europe. Most ye-produce zethu particularly ezi sithi zi-fruits ziyaphesheya, inyama yenkomo nezinye zegusha ziyaphesheya. So ngokwe-size yethu ezisizwe sikhompyuta namaTaliyane namaPortuguese nama-America namaJapan and all of that. I-Australia nayo ke sikhompyuta macalonge naserabhini but ndifuna ukuthi sikhuluma ncila kakhulu njengomzantsi Afrika particularly kweli cala lezolimo ukuba masikwazi ukuba sikwenze isizwe sethu singalambi. I-food security balekile kodwa ndizawuphendula kancinci uba yintoni ingxaki kwi-food security versus i-food access domestically. And kuhle kakhulu njengalwazi lento ibalulayo into kubana sifuneke singalambi sisizwe ingakumbi emakhaya kuba singatsho into kubana xa siye ezilalini uninzi labantu ezilalini baxhomekeka kakhulu kwezolimo kuba kulapho kufuywa khona kutyalwa khona. Ungathi mhlambi xa unabisa Prof ibaluleke kangakanani indima yosapho emakhaya ukuba luqale ukuzimela futhi indima eyiphe nokudlalwa ngurhulumente ukuxhasa oku? Ndifuna uyiqhagamshelana lo mbuzo wakho noba le ndima yethu sikuye kwi-G20. I-G20 mzomnyama ababasazi isiXhosa ibalulekile kakhulu ithetha uba singamazwe ali-19 plus i-African Union ne-European Union.
efumileyo apha emhlabeni, meaning sine contribution ye-GDP. So ke kuphela kwelizwe apha eAfrika, iSouth Africa ekulo club leyo, kwelo bhunga lelo, and ibaluleke kakhulu kuba sibize ama-Afrika xa besiplana lena. Siyaqala uba nayo since sajoyina ngo-1999, yi-20-year cycle, so ibaluleke kakhulu into yoba sigcobe sizigobha amacala ngolu hlobo. Ukuze ke kwindima yethu emakhaya funeke thina njenge-South Africa singacingi uba mhlawumbi silizwe eli-developed too much, kuba i-agriculture yethu ingathi ziziporo zetrain. Kukho lena yabantu abafumileyo, kubekho lena yasemakhaya njengoba sitsho ngalo. Funeke sifunde kumazwe afana ne-India kuba i-household, I'm sure uzandibuza ngayo le emakhaya, ba i-food security, i-economy yayo loo nto leyo singaba siyenza njani na njengeziko lobunzululwazi kuba sikwazi ukwenza izixhobo, sikwazi ukwenza imbewu, sikwazi ukwenza le nto sithi ukugqithisa i-technology transfer, ubugcisa nobuchwepheshe kubantu abafana nabantu basezilalini, kwenzela uba umntu noba wenza amaqanda akhe okanye wenza iinkukhu zakhe akwazi ukwenza imali xa egqibile ukuzifida njengefamily yakhe nelali leyo. Usathetha Prof malunga nokusebenzisa ezobuchwepheshe. Siyaqonda xa sijonga amanye amazwe sentsho sebephambili kakhulu with artificial intelligence njengoko usitsho. Ingaba mhlawumbe le G20 ingancedisana njani to fill in i-gap ye-innovation ne-technology ingakumbi kwi-agriculture kuba ezinto ngoku kubantu basemakhaya zizinto abangazaziyo. Umzekelo bona basadla ngendebe endala apho besebenzisa isingqusho nezinto zakudala. Impucuko le ayikakangeni ncam. I-theme yethu apha xa ndikuphendula ye-G20 ngesiXhosa ibhalwa ngolu hlobo: umanyano, ukulingana, udibanisa nozinzo. Le nto ngesiNgesi bathi yi-solidarity, equality ne-sustainability. I-unique ke loo nto leyo ye-Africa, and siyithime thina i-agricultural work stream yethu lesithetha ngayo ngoku, ne-agriculture, ne-Max, i-specialist researchers, plus i-food security kwicala lobuntu. Apho sitsho khona ke is that xa ndingenakutya endlini nam andinokwazi uba ndigcobe ummelwane wam enako, and naxa ummelwane wam enokutya akakwazi ugcoba ndingenako. So i-approach yethu ke thina ilapho kuloo ndawo leyo yobana sifundise abantu bakwazi ukuzikhulisela ukutya kwabo, sikwazi uyenza imbewu ingafani nolu hlobo ezinye izizwe eziyibona njalo ba kufuneke ibe kwizandla zabantu abambalwa, ungakwazi uyilima imbewu yakho kunyaka olandelayo. So i-ARC ime kuloo ndawo ngekwe-championing yayo yalena. Sigcobe kakhulu kuba siqale apha eMzantsi Afrika, i-SADC, saya entshona, saya nasempumalanga nasemantla, simamela ii-needs zabo. So sizigcobe kakhulu ke ba asiyenzeli thina sodwa le G20, and asivunda siyenze, at least not in our lifetime, in terms of our careers, because next time ibuye izaba ngo-2045 okanye 2050. So ndithi ke i-intelligence ibalulekile, and siyazingca ngoba siyi-country okanye siyi-continent yabona abantu batsha. Abantu batsha ngabo uyaziyo ukuba bane-phones, bane-technology savviness, funeka sigxininise apho, and siyenzile loo nto leyo to make sure ba i-theme yethu, and sipasile kuzo zondathu ezi ndawo zidizibizileyo. Andizubiza amazwe, sipasile lena ye-Max, i-meeting of specialists ze-agriculture, sipasile ne-agricultural working group ne-food security group, sipase emagqabini, and izizwe ezininzi kwezi ziyi-19 zihamba nathi. Ndiyakuthembisa kuloo ndawo. I-technology is no brainer, into esithi make sure ba siyi-Africa going to 2050 sizaba singu-number 1 elizweni. Okunye esikubonayo njengalwazi kukhankanywa kokombono okanye kukubaluleka kwamashishini okuloba kunye nezilwanyana zasemanzini. Siyaqonda into yokubana xa sijonga kumaphondo afana noThekwini, noKapa lodumo aphakame kakhulu. Ungathi mhlambe kweli loMzantsi Afrika sime njani kwelo cala? Sinenyweba kwakhona singumzantsi Afrika njengobona uba sikwincamo ye-continent. That means sine-Atlantic Ocean apho ndikhona ngoku, ne-Indian Ocean kwelo cala laseThekwini. I-most ye-big cities zethu ezisenxwemeni zine-fisheries, into zoloba
nento ze-marine science. Ibalulekile kakhulu ke leyo, but ingxaki yethu xa ndithetha ngee-challenges ezibesithetha ngazo ekuqaleni yeyokubana i-country yethu inebuyambo okanye ine-history yokungalinganwa. Abantu abamnyama, abantu abasakhulayo, abantu abatsha, abantu ababhinqileyo, nabantu abakhubazekileyo ngokwasemzimbeni abakafumani i-equitable access to ezi resources. So thina ke siliziko lophando-nzulu, i-job yethu amongst i-mandate yokuba sicapacitate abantu abatsha aba sebekufutshane enqatheni, bona sibanike izixhobo zoba bakwazi ukwenza imali, bakwazi ukubhatala amatyala abo basabantwana esikolweni, babe zizityebi nabo, besebenzisa i-agriculture, which is umthonyama, by the way, we-continent yethu. And njengoba bendisitsho, le continent yethu yona ibonakala ityebile in terms of also i-human capacity, kuba yeyona young. Ayikho i-continent younger than i-Africa apha ehlabathini. Also, xa siya ku-2050, i-population yethu izawunyuka from 1.5 billion iya ku-2.5 billion. That means then kukho i-prospects ke ze-economy going forward. So amazwe ke esixhasene nawo wona ayayibona loo nto leyo. Angasixhasanga, I think sizawufumana i-vote eyi-majority, and I'm looking forward kwi-completion ye-meetings ye-presidents, kuba sesiyenzile ye-ministers, sesiyenzile ye-scientists, and njengoba ujongile apha enkqubeni le veki njena, ezinye ii-sectors nazo ziyakhomenta kakuhle uba i-South Africa mayingabi naxhala. Sasiyiwinile i-World Cup, best ever ngo-2010, bring to produce the best G20 ever presented, and we're looking forward to ezintsuku zizayo. Enkosi. Mahle kakhulu lo mazwi kuba kaloku singatsho into yokubana abemi boMzantsi Afrika baye banesexhaleni xa besiva into yokubana umongameli waseMelika uDonald Trump uyatsho nayo into yokubana kazuzibandakanya okanye nee-US officials azizuzibandakanya. Xa sijonga i-US sentsho iba nefuthe elikhulu elizweni, ingakumbi kwizinto zotyalo-mali. Kodwa ke ngokwamazwi kwakho qinisekile into yobana kubemi boMzantsi Afrika kuthe xha. Ungathi mhlawumbe yintoni eniyilindele kakhulu kuyo le G20, kwaye ke mhlawumbe ukubheka phambili kuba sijonganga nje ingxoxo apho kuthetha abantu abakhulu, kodwa sijonge iziphumo. Abemi boMzantsi Afrika zintoni abangathi bazikhongozele selidlulile i-G20 a long lasting impact? Asinalo ixhala, ndisebenzisa isoka njengomzekelo we-legacy. Umka kwayo i-World Cup ka-2010 sishiyeke nezitadium ezinokwazi zakona ukutsho. Amazwe amaninzi apha ehlabathini, they envy, bayasibawela uba sithi I hope abanamona, but bane-enviousness ngathi. So i-G20 lena ayizushiyeka yodwa, ishiyeka sinale knowledge ye-networking, kuba i-South African scientists ngoku ze-agriculture zi-connected namandiya, nabantu base-China, nabantu base-South America, imininzi lwabo. By the way, i-friends zethu ezinkulu ke ikwayi-Brazil, sithathe ngo-December 1st le Bayton, sizayinikezela esitulweni okanye sawubona uba masithini kuba kusuppose sinikezela kwi-America. I-scientists zase-America, trust me, they are with us, and they will continue with us, because thina asijonganga the next 3 years or 4 years or 5 years. Sijonge phambili in the next 50 years, 25 years, which Vision 2050 yethu as the ARC is very, very clear that we want to make South Africa not great again. We want to make it continue to become ilizwe elijongiweyo, kuba bonke abantu basephondweni nabalapha, abantu balapha e-continent bajonge kuthi basibe ngabantu abazokhokela umkhombandlela kule G20. Sithi make sure ba ilizwe lethu singama-Afrika, njengoba sitsho kule program ipheleyo ba funeka limameleke, and thina sina something to prove. We're not begging, we are just saying that we are great. When it comes to fruit export, we are one of the top 10 or top 5 countries in the world. We have in manufacturing, and ixhomekekile agriculture ayikho kutya kodwa, ndiyafuna uyiqinisa leyo kuba ii-products ezininzi ze-industry, i-fiber inideka apha, i-cotton inideka apha kuthi, nezinye izinto, including, by the way, sizi-leaders kwi-R&D yentsango, lena sasibanjelwa yona kudala, yenye enye evelileyo apha, nezinye izinto nje ezi-indigenous knowledge system eziphuma apha kwiphondo okanye kwi-continent yethu.
abantu baphesheya abangayaziyo abanye bazazi, but izinto ezifana ne-rooibos umzekelo ziphuma apha, ayikho enye indawo ziphuma kuyo. Ihoodiya lena yoslimisha nayo iphuma apha, nezinye izinto imihlonyana esasiyisebenzisa nge-COVID iphuma apha. So sine-scientists, sine-universities as well established, yonke into ikhona apha. So ndithi kuba umyalezo wam uba masibe proud, we will continue to be great as we have been for the last thousands of years as a continent. Hey makhulu Prof, nam njengokuthetha nje undenze ndazinca ndingumAfrika xa uthi into ezininzi nyani ziphuma apha eAfrika, indigenous knowledge system, because kakade sentshokhokho bethu zizinto ezi babezazi, kodwa kuba buhlungu ngoku xa kuthiwa iAfrika ngeyona continent ihluphekayo, ngapha koko sizele akho nto singenayo. Sibambe ngazibini Prof, siyathemba into yokubana nale ngqungquthela izawuhlumisa iAfrika ehleli kakade ihlumile. Ubona usuku lomnandi Sibambe ngazibini. Ndifuna uhamba amazwi kaNelson Mandela xa sithi nalena ayo end of journey, i-long walk, ithi xa siqabela le ndaba siyabona ezinye i-horizon ezininzi. Inkosi.